Levantó el capó pa tirar del chaval. ¿Qué va a parar, hombre? Que se quiten de ahí, hombre. Yo, Pepín. Ahora sí. Ahora sí, ahora Cuando marchamos con Liva. Ahora sí, ahora sí. Ahora ya, ahora. Ya lo dijo el palero, los tiempos no son. Es mi ídolo, chaval.